Sa GB, garantisadong baleta. Good morning, Garanay, Bicolandia, Luzon, Visayas, Mindanao. Ako po si Henry M. Kasabay po si Jasmine Baluloy para sa DCGB Bareta alas 7. Good morning, Jasmine. Good morning, VP Henry. Asin sa tuyang mga paraan tabay. Headlines kan mga bareta, fair market value kan quarry material sa probinsya ni Albay. May pangangaipuhan na lang kawan sigon kay board member Brian Arandia. Pagbaba sa 8% gikan sa dating 10% na pigkolekta kan provincial government sa operasyon in quarry sa Albay, ikinaugma kan mga quarry operators. Integridad, tamang karaman sa lay asin malasakit sa kapwa Jóvenes ang dapat tandaan kan mga nagawaabot na magkandidato bilang SK official sa paabuto na eleksyon sa Nobyembre 2 sigon kay PYDO Head Rondon Ricaport. Sobra 6,000 na pamilya sa Piuduran, Albay nakaresibi na nin family food packs kan DSWD Bicol. Prosekusyon day dapat na o day pa napapatunayan na confidential funds kan OVP as in deped sobra sa 612 milyon na withdrawal sa duwang land bank branches. Senator Pia Cayetano sinaangatan in ethics complaint kan man iba-ibang grupo nin women's right advocates, academics asin feminists. Duwang kuwa auditor ipinaapod sa Senate Impeachment Court. Ginastosan kan confidential fund ni VP Sara Duterte da ipwedeng secret sigon kay Representative Laila de Lima. Sa ibang nasyon, meeting ni US President Donald Trump kina Ukrainian President Volodymyr Zelensky asin Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu naging mabunga. Baratang sports, Alex Yala inumaw kan mga tennis legend asin sinabing kayang mag-top 10 ang Pinay. Detalyes mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado lokal. May pangangaipuhan pong langkawan ang fair market value kan quarry materials siring kan baybay asin graba sa probinsya kan Albay. Sa entrevista kan DCGB News kay kinatawan Brian Arandia, sa iyang sinabi na ginibo kasunod man public hearing asin tinukar ang ordinansa na may titulong An Ordinance Amending Provincial Ordinance number 003-2022 entitled Fixing the Fair Market Value of the Ordinary Stone, Sand, Gravel, Earth, and other quarry resources in the province of Albay, providing penalties therefore and for other purposes. Paliwanag ni Arandian ang fair market value, iyon kantidad kan sarong produkto na determinado na balansyado, pwedeng mag-afford, uma-afford kan mga parabakal, asin daiman makakarlugi ang mga nagitsindanin produkto. Pagdangog ka sa public hearing, ang sentimiento kan buyer asin seller, base man sa pangaipuhan kan komunidad. Dagdag pa ka sa kan opisyal na sa taon 2023 pa ang presenteng presyohan asin sa ngunyan 2026 na may pangangaipuhan na ilang kawini. Nanotara ni Arandia na may mga nagpapabakal nin bako maray asin bako susog sa enot ng nadeterminar na fair market value kung kaya dapat ining i-regulate para sa benepisyo kan mga sellers asin end users. Ipigusulong man ang penalidad sa first offense na 5,000 pesos asin suspension sa quarry operators mantang second offense 5,000 pesos asin revokasyon kan quarry permit. Ngayon baga po paano, dahil taman mo niya napapatupaling fair market value na 250 pesos kasi bako talaga siya realistic. Ngayon, kung sunod tayo itong 250 na gusto nila, orang naman ma-operator kayo na ma-operate kasi orang man pong negosante na ma-operate palugi, di ba po? Ngayon, tataasan tayo ninyo yan para mapakarita man, para maipatupad ka. Kasi gano'n ini pong ining fair market value na ini ang medyo realistic. Na talagang kahit ang ipatupad kasi kung akma sa mga na panahon sa po mo yan talagang dakul talaga po paano mo yan ang di talaga nagasunod sa mga pick-up price lalo na ngunyan may mga nadadawag lang ako it is I cannot validate kasi bawa ko na ngunyan may nagbibenta daan na pick-up price 400, 500, may 600 kaya yung mga end user kaya lalo na panayagi na sa hardware siyempre ining si hardware kay form mo niya magpatong kay form mo niya magsubo so ngunyan pag nagpatong ito pero pang tulong tapos na si end user kaya medyo mataas na talaga sa presyo. Pero ngunyan, pag sa quarry size pa lang, medyo irregulate na, siyempre mababa man po yan. Board Member Brian Arandia sa entrevista kang DCGB News. Ang baletang ini hatod sa Indukan. Ngayon baga po paano, dahil taman mo niya napapatupaling Optin Capsule. Gaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata.
na namati kan mga quarry operator sa probinsya ni Albay sa ginibong public hearing kan pigbubusol na Provincial Ordinance number 003-2022 kasuudma matapos i-anunsyo ni Provincial Administrator Raul Rosal na ibaba sa 8% ang dating 10% tax na pigukolekta kan gobyerno probinsyal sa operasyon kan mga ini. Sa entrevista kan DCGB News, sinabi ni 3rd District Board Member Brian Arandia sa programang Bicol Target na ipapauto bini sa oras na maaprobaran ang nasabing ordinansa na may titulong Fixing the Fair Market Value of the Ordinary Stone, Sand, Gravel, Earth, and Other Quarry Resources in the Province of Albay, providing penalties thereof and for other purposes. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Oras Pilipinas sa DCGB, Bareta, alas 7. Alas 7:09 nin pagkaaga. Magbabalik po ang mga bareta sa lado lokal. Nakalipas lang po kayo ng mga patalas. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri-Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri-Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa kauswagan. Huwag tayo'y may sakit. Gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At
At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. DZGB Barreta alas 7. Badagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta, ipinagiromdom po ni Albay Provincial Youth Sports Head Ridon Ricaport sa mga nagmamabot na magdalagan bilang Sangguniang Kabataan as in SK officials ang maabot na o sa maabot na SK elections na importanteng tandaan ang integridad, tamang karaman sa lay as in malasakit sa kapwa kabataan. Sa entrevista kan DCGB News kay Ricaport, sa iyang sinabi na basahon as in intindihon ang local code as in Republic Act 10744 kan SK Reform Act para maaraman ang diretsos, trabaho as in tamang pagamitin pondo. Apera kay ni dapat man na masabutan ang mga SK kagawad iyang voluntarismo kon kaya day dapat na maglaom nin dakulang sweldo. Sigurohon na kayang pagsabayon ang pag-aadal o trabaho asin pagserbis sa publiko. Nagabos, nagdadamugon yan, 18 to 24 years old na madalagan as in desididong magdalagan. Dahil ka mag-isip na kamo pamilyang mayaman, may kwarta, may negosyo, kaya padalagan. Sabuton ang lay na nakapalibot pagpunksyon bilang SK para po smooth sailing ka magabos. Kung day aram, maghapot sa DLG sa kada munisipyo, maghapot sa Local Youth Development Officer sa kada munisipyo para po kamo magiyahan. Uminabot na sa sobra 6,000 na apektadong mga residensya sa Piuduran, Albay ang nakaresibin in family food packs hali sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol kasuudma. Sigon kay DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio, ang mga benepisyaryo ana apektaran kan ipairarom sa state of emergency and banwaan dahil sa habagat. Sa kabilugan, sobra 3,000 na mga residensya hali sa 5 coastal barangay an enot ng natawanin ayuda mantang 2,000 na residensya naman ang suminunod sa lugar. Sigun man kay Piuduran Mayor Evangeline Arandia, dakulang tabang ang tulos na pagdistribuir ng ayuda sa mga parasira asin residenteng sobra sarong bulan ng nawa ranin kabuhayan. Mientras tanto, 33 na barangay sa Piuduran ang nakaresibin ng 200,000 pesos kada saro. Sa irarom kan bawat barangay makikinabang program kung sa 100,000 pesos digdi an itinagama para sa lokal na pampublikong proyekto mantang ang natatada bilang cash grant para sa 5 matatali na mga graduating students. Pinaglalaoman man kan alkade sa mga punong barangay na masiguro ang transparency sa paggamit kan fondo tanganing makaabot ini sa magkakanigong benepisyaryo. Gigibuhon na simple sa paagininduwang simana na selebrasyon kan Longganisa Festival 2026 as in Agri-Fiesta sa Ginubatan, Albay. Sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onghoko, mapo ng selebrasyon Agosto 1 kung sain tampok ang mga programang nakasentro sa pagpapakusog kan lokal na ekonomiya, turismo asin sektor kan agrikultura. Katuyan kay ni na mas maging praktikal asin makabuluhan ang selebrasyon sa tahaw kan mga pighampang na kadipisilan sa ekonomiya. Daina sa selebrasyon ang mga magagastos na live concert para ma-divert ang pundong gamiton sa mas kinakaipuan na tabang finansyal as an assistance to individual in crisis situation para sa mga konstituentes kan ginubatan.
Nasa 281 na personahes kan Police Regional Office 5 ang sabay-sabay na nanumpa para sa indang bagong ranggo na ginibong promotion ceremony kasuudma sa Purok o PRO 5 Grandstand Campo Simeon Ola, Legazpi City, mantang pinanginutan ang seremonya ni PNP Bicol Director Police Brigadier General Erosito Miranda. Kasabay sa mga nanumpa sa higher ranks ang 58 police majors, 3 police captains, 36 na police lieutenants, 2 police executive master sergeants, 15 police chief master sergeants, 4 na police senior master sergeants, 10 police master sergeants, 83 na police staff sergeants, asin 70 police corporals. Sigon kay RD Miranda na ang promotion ceremony tanda kan sa indang significanteng milestone sa careers kan newly promoted personnel na nagre-recognisar sa indang dedikasyon, commitment, asin continued service sa organisasyon, asin sa publiko. Uminabot po sa sobra 176,000 na sakunin bagas ang naipaluwas kang National Food Authority o NFA Bicol sa mga Food Terminal Incorporated bilang suporta sa programang 20 bigas meron na. Apwera kayo ng programa, nagkapagtao nin-access sa maabot kayang bagas na sobra sa 880,000 ng mga beneficiaryo sa bilog na Rehiyon Bicol. Dagdag pa kan ahensya na padagos sinang gigibuhon ang lakdang na papel o ang dakulang papel sa pagpapautob kang programa sa pagsiguro nin supisyente as hindi kalidad na supply nin bagas para sa mga Bicolanos as iba pang parte kang nasyon. Tinawan doon kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na maski mantinidong alert level 1 ang bulkan bulusan sa Sorsogon, bako gustong sabihon na dainang patakot na peligrosong aktibidad ang bulkan. Sigun sa abiso kan ahensya, posible pa man sa Giraray na mangyari ang phreatic o steam-driven eruptions. Pagbuganin abo, pagrampahog nin gapo, pagrasay nin mainit na gas asin abo, asin pagbuganin peligrosong volcanic gases. Inabisuhan man kan PHIVOLCS ang mga residenteng nasa sur asin downwind na parte kan bulkan na maging preparado sa posibleng ashfall. In kaso magkaigwanin phreatic eruption, partikular na ang mga may edad na, bados, umboy, asin may mga kamatayan. Nagpatanid ba na hensya sa posibleng pagdangkuros nin lahar sa mga salog? Kung magkaigwanin makukusog, asin padagos na pag-uuran. Bigabisuhan kang National Beat Inspection Service Regional Technical Operations Center Bicol ang publiko na maggamit asin mag-ingat laban sa mga bako autorisadong paghagad nin donasyon o ano man na klase nin solicitation may koneksyon sa pigigibong mid-year assessment and review kan ahensya. Sa pinaluwas na abiso kan ahensya, nakaresibi nin nagkaperang report na may mga individual na nagkukondusir nin bako autorisadong solicitation sa iba-ibang meat establishment. Tinaman nin doon na daining anong man na solicitation na pigkukondusir para sa programa asin piginganyan ang publiko na tulos na i-report ang makadudang insidente. Pwedaan magagom na miyembro kan New People's Army o NPA sa naging engkwentro laban sa mga soldados sa Barangay San Isidro, Palanas, Masbate, Kasuudma, Hulyo 29. Sigon sa 903rd Infantry Patriot Brigade, namidbid ang mga ini na sina alias Dawe o Crisanto Pikit-Pikit, asin Sheila Estoya Pikit-Pikit, na parehong miyembro kan KLG South SRC-4. Nadiskubre man sa lugar kan engkwentro ang apat na M16 rifles, 14 long magazines, 5 short magazines, asin iba pang kagamitang panlaban. Mientra sa katakod na bareta, lugodan man ang sarong soldado sa nangyaring engkwentro sa pagultanan kan tropa kan gobyerno asin NPA sa Barangay Libtog, Katayngan, Masbate, Kasuudma. Matapos ang pirang oras na engkwentro, na-recover kan tropa ang sarong M653 rifle asin sarong M203 grenade launcher na pinagtutubudan na sa diri kan mga rebelde. Bareta mga tugang sa Lado National na ipa po na-establish o napapatunayan kang prosecution team na confidential funds ang pinag-unambitan na darakulang cash withdrawals kan duwang testigo na nahampang kasudma sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Sa impeachment trial, naghampang sina dating Land Bank Show Boulevard Branch Manager Violeta Constantino asin dating Land Bank Department of Education Branch Manager Nenita Camposano
Camposano. Si Constantino ang nag-supervise kan 4 na beses na encashment nin 125 milyon kan Office of the Vice President. Mantang si Camposano man ang nag-asikaso nin 3 beses sa withdrawal nin 37.5 milyon durante kan sekretary pa kan Department of Education si Duterte. Sigon sa kay Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Regional Tungol, pigalatag pasanakan prosecution and flow kan sa endang akusasyon. Apera digdi ang testimonya kan duwang testigo, limitado sa nasendang personal knowledge sa encashment kan mga cheque. Sinangatan in ethics complaint si Senator Pia Cayetano katakod gan spliced video ni House Prosecutor Chel Jokno na nagkomento sa financial records ni Vice Presidente Sara Duterte. Ang reklamo pigsumitir kan women's rights advocates, academics as in feminist. Hinagad kan grupo sa Senate Committee on Ethics and Privileges na imbitaran as in patawan in disciplinary sanctions ang Senator Judge dahil sa pagpost ni spliced and misleading video manungod kay Jokno. Nagtutubod sindang nagbalgar sa Code of Professional Responsibility and Accountability as in sa constitutional oath kan Senator Judge na magpahiling nin impartial justice. Pigsumitir kan grupong Tindig Pilipinas kay Senate President Pro Tempore Vicente Tito Soto III, Chairperson kan Committee on Ethics and Privileges ang reklamo. Kanakaaging simana, naglakop ang spliced video kung saan garong sinabi ni Akbayan Representative Chel Jokno na nagbabasakali lang asin daing ebidensya ang prosekusyon sa saindang impeachment complaint kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Ipighiras ni Cayetano sa sayang official Facebook page ang nasabing video. Mientras tanto, sa hiling kan House Prosecution Panel, ipinag-orden kan Senate Impeachment Court ang pagsubbena sa duwang auditor kan Commission on Audit para maghampang sa trial ni Vice Presidente Sara Duterte sa masunod na semana. Hinaga ni House Lead Prosecutor as in Batangas Representative Jervil Luistro sa Impeachment Court na ipaapod sinda Roderick Wabel, dating State Auditor kan COA Intelligence and Confidential Funds Office, as in Celine May del Campo, State Auditor kan COA Intelligence and Confidential Funds Office. Ipinag-orden man kan Impeachment Court ang pagsubbena kay Marific Pareha, Director kan House of Representatives Legislative Information Resources Management Department kasudma. Pinuna naman kan House Prosecution Panel ang pagpresentar kan ebidensya sin testigo para sa Article 1 na nag-akusar kay Duterte ng culpable violation of the Constitution as in betrayal of public trust sa katakod kan pagpigasabing sala na paggamit kan confidential fund. Sigon sa record kan COA, nagamit ni Duterte ang 500 milyon na kantidad in confidential funds sa irarom ang Office of the Vice President as in 112.5 milyon na kantidad in confidential funds sa irarom kan Department of Education. Ipinag-insistir ni House Prosecutor as in mamamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima na ang pagiging confidential kan 612.5 million pesos na pondo na ipinagkatiwala kay Vice Presidente Sara Duterte dai nangangahulugan na sikreto kung paano ini ginastos. Sa Senate Impeachment Trial kasudma, ipinahayag ni de Lima ang kahalagahan kan ipipresentar na testigo as in ebidensya kan House Prosecution Panel. May kinaaraman sa Article 1 kan Articles of Impeachment na nag-aakusar kay Duterte nin culpable violation of the Constitution as in betrayal of public trust dahil sa pigsasabing sala na paggamit ng confidential funds kan Office of the Vice President as in Department of Education. Ipinaliwanag ni de Lima na ang confidential fund sa mga pondong pigtagama para sa mga sensitibo as in surveillance-related activities na nagsusuporta sa mandato kan mga civilian agency. Bareta, mga tugang sa ibang national sin sports, masunod. Makalipas lang kan mga patalastas. Oras po sa DCGB, Bareta alas 7. 27 minutos, makalihisan alas 7. Magbabalik kami, makalipas kan mga patalastas. Siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, D. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/Albay Computer. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay, Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Rain, rain, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. DZGB, Barmeta, alas 7.
Mga tugang, pinagkukonsiderar po kang White House na naging mabunga at ang magkasiparar na pagipaghuro ni US President Donald Trump kay Ukraine President Volodymyr Zelensky at Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na nasa Washington sinda Zelensky at si Netanyahu para mag-attend sa burol ni Senador Lindsey Graham na panginot na supporter kan Israel as an advocate kan US sa pagtabang sa Ukraine sa pagtiripon ni Trump kay Zelensky pighurunan ang pagpapakusog kan depensa ninda kontra Russia mantang kay Netanyahu man na paghurunan ang kampanya ninda kontra sa Iran. Baretang sports, padagos na piguuranin pag-umaw ang Filipina tennis star na si Alex Yala matapos hangaan kan duwang darakulang pangaran sa kinaban kan tennis na sina Naomi Osaka sin Kei Nishikori. Nagtutubod si Nishikori na may kakayahan si Yala na makalaog sa WTA Top 10. Pwedeng makatungtong sa top 10 anuman oras kung mantinidong healthy. Magkawat nin marhay asin maging mentally tough. Sinabi man ni Osaka na mas kidaipan niya namimidbid nin personal si Yala. Nahiling niya ang potensyal kan Filipina star. Sigon kay Yala, dakula ang respeto niya kay Osaka asin Nishikori dahil sindaman ang sa iyang hinangaan mantang nagdadakula bilang tennis players. Mientras nasa resulta ka nagpapadagos na kawat sa Basketball Open category kan Albay Intertown Governors Cup 2026 na ginibo sa Ibalong Centrum for Recreation o ICR sa Bitano, Legazpi City Game 1. Naglaban ang United Uwas asin Rapu-Rapu Layag ganaan Uwas sa score na 101-72. Sa Game 2 kan laban kan Malilipot Mamba asin Bagong Legazpi ganaan Legazpi sa score na 94-68. Pag-asa kasabay po si Jaime Bordales sa kamugtakan kang panahon. Marhay na aga sa mga paraan tabay para sa satuyang weather forecast niya na adlaw na Webes, petsa 30 kan bulan na Hulyo. So low pressure area buhay pa man giraray kaso bagong aga an sentro kainin na Taranta digdi sa Costales kan na Subo basang Batangas. Pero sa kanya manipiso na sanaan dara kaining Panganoron. Actually wala na siyang darang pag-uran digdi sa satuyang nasyon. Nasa digdi sa kadagatan na so mahibog na Panganoron kay ni asin piglalao man ta sa masunod na oras mga oras na pwedeng mag-dissipate na ini digdi sa West Philippine Sea. Mientras ang easterlies, padagos man na nakaka-apektar duman sa Northern Luzon. Igwa kitang na-monitor na panibagong LPA sa luwas kan sa tuyang area of responsibility. Iwin ni cloud cluster duman sa luwas kang PAR. Pero hababa man ang chance sa kaini na ma-develop sa sarong bagyo. So digdi sa tuya sa Kabikolan, wala mang epekto ining mga nasabing LPA. Generalmente magkakaigwa kita kay magayon na panahon. Apera na lang duman sa biligla ang pag-uran, lalong-lalo na pag-abot kang hapon, sundo sa Banggi. Darayan BP kang mga localized thunderstorms. Minsan may kaibang pagkikilat asin pagdaguldol. Maluyaman sagkod sa moderatong paros, halik sa Sirangan, sundo norte Sirangan. An mamamatayan niya to digdi sa Kabikolan, asin wala kitang nakabanderang gale warning sa ngunyan. Lauman sa naang banayad sagkod sa katamtaman na pag-ukol o pag-alon kan sa tuyang kadagatan. Ang sa tuyang temperatura sa maghapon, pinakahababa nasa 24 degrees Celsius. Pinakahalanggaw posibleng umabot sundong 32 degrees Celsius. So yan BPN sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po digdi sa Pag-asa DOST Legazpi. Jaime Bordales po sa Liwat. Marahay na aga. Mga tugang, oras po sa Pilipinas, alas 7:35 nin pag-aaga. Ang mga bareta po sa inyong nadangog, surat po ninyo Director Mar de la Cruz. Dalawang po si Jenny Balyaran, Nicole Ann Gloriane, si Shara May Leron. Po si Henry M. Ako man po, si Jasmine Baloloy. Good luck ha. Congratulations, Miss Jasmine. Oo. Gusto mong itaram ko? Bawal. Bawal magtaram. Happy best wishes. Parang po sa ng greetings sa best wishes. Alright. Anyway, saka na po ni Dumaraman, i-announce ko na lang sa masunod pagwara na siya. Bagong trabaho ni Miss Jasmine Baloloy. Good luck.
Thank you po. Okay. Mga tugang, ako po si Henry M. Ako man po, si Jasmine Baloloy. Anhapot, masunod na. Kalipas kan mga pata. Ang DCGB, Barata